Modifié هذاك، هذا. Dagi aql-aɣ deg ubrid n Tirurda, Tizi n Kulan. La fontaine-agi d tajdidt, mačči akka tella tazwara. Tura atan xedmen-tt-id le 1er novembre 2022. Waḥed n ɛamayen-agi, vraiment c'est du top. Ha-t-a. Vraiment amek mezzenit. Ha-tt-a la fontaine amek yettwaxdem. حتى كاين فوق البارح كلاسيك داخل رينيون تما. هذا الطوب على حطه. كاريمور هذا زاد النص. اوه يا خويا. كاريمور، عليك. السلام عليكم. السلام، السلام ورحمة الله. La verdure. Voilà. Dagi muqel kan ar tzemrin-agi, Allah ibarek, surtout la couleur jaune. Wagi qqaren-as l'érable. La majorité ttili mliḥ mliḥ, surtout di Canada, wala même le drapeau n Canada, si txemmen. Tura qrib ad nelḥeq ar s amkan ad neḥbes. Ad deg-s ad nečč imekli. Yeɛni d le milieu de la randonnée, Allah ibarek. Arrac i ileḥḥun. D arrac, macallah, bon, sɛan, c'est un club d'altitude, leḥḥun deg idurar, ça va, ça va. Anu, macallah, lḥaǧa i yernan sser mliḥ umkan-agi, llan ṭṭebbat deg-s, d tiṭbibin, llan les encadreurs, tsemma la discipline, d tagi la base. Lɛebd mi ara yelḥu, la discipline, yessen d acu i s-ilaq, yessen d acu d devoir-is, yessen d acu ilaq ara. Ḥaǧa yernun azal ameqqran mliḥ mliḥ. Adrar i yernun sser i udrar d annect-agi. La verdure, ḥaǧa top. Wagi la jeunesse. Ziɣ. La verdure.